Nagaland aro North Eastern students khan ke hospitality industry te job opportunity aro services dibo nimite State Institute of Hotel Management Dimapur to set up kuri kena etia jai ase. State Institute of Hotel Management Dimapur te etia course offer kuria to BSc in Hotel Management 3 saal karne, Diploma in Food Production 1 saal karne, Diploma in Food and Beverage Service 1 saal karne, aro Hunar Se Rozgar Tak HSRT 3 months karne course to khuli kena ase. Etu laga institution te hospitality sector laga leading players khan te desh aro abroad te job placement karne bi madad kure. Etu laga opor te Ghaspani 1 constituency te meritorious students khan ke to 80% scholarship bi offer di ase. Etu ekla bi nohoi kena aro khushi kotha ekta te Ghaspani 1 constituency laga MLA Jacob Zhimomi kun Minister of PHED and Cooperation bi ase, tai pra tai laga constituency te 20 ta students ke etu institute te puri bole sponsor kuri bole ase. Etu laga institution laga opor te details sabo reporter Adona logote. State Institute of Hotel Management, Dimapur te thaka tu ekta dangor institute ase, notun ase, ajikali this year e tu course start kuri kena itya third batch ja laga itya kotha koi ase. Hornbill TV khan yate State Institute of Hotel Management, Dimapur te ahi kena ki ki laga courses khan bi di ase, aro moikhan jani paise ki itu State Institute of Hotel Management tu basically itu career opportunities youths khan ke train kuri kena takan specially itu hospitality industry te takan ke job placement bi itya first batch, second batch itu khotom hoi kena placement bi itya sob pai kena aha laga ase. This year itya third batch shuru kuri kena itu degree hobi, diploma courses hoile bi takan itya shuru kuri kena ja ase. Bitor te ghusi kena takan laga ki ki courses students khan logote bi takan laga first hand information takan practically kinika kuri ase itu moikhan apni khan ke dikhai dibo. Aro hospitality industry bi bishi ase, to opportunity takan itu bitor te, itu ghor bitor te jai kena certificate loi kena ula piche te placement khan bi kutte pabo, itu laga opportunities khan bi apni khan ke dikhai dibo. Itu itya building ekla nohobo, bitor te jai kena department alag alag ase, itu apni khan students khan ke bi interact kuri kena moikhan apni khan ke first hand information tu dikhai dibo. Ahibi. First of all, moikhan itu bitor te nagusa age te itu State Institute of Hotel Management, Dimapur tu ketia inaugurate kurise, itu apni khan ke dikhai dibo. Inaugurated by Shri H Khehovi Yeputhomi, Honorable Advisor, Tourism, Arts and Culture, August 30, 2019 te inaugurate kuri loise. Now, itya moikhan hospitality industry te koise koile kutte pra shuru hoi jai. Main tu itya front desk nohoile bi reception koi. Itu te moikhan itya takan kinika training di kena, itu front desk pra kinika training di na jai, itu apni khan ke dikhai dibo nimite. Itu front desk ase aro yate students khan bi ase. To first hand information tu students khan ki learn kuri ase, itu he first moikhan hudi sabo. Reception ase, takan students ase de. To anyway, thank you time dia karne. Moikhan ine apni khan itya reception te kinika ki laga training, kini ki hisab te di ase aro ki laga courses loi na ase apni? Etu reception tu moikhan hotel first and last impression of the guest for the hotel. Aro yate moikhan guest khan aha, boha khan sob sai, aro like lodging, fooding, lodging, everything. Acha, to apni ki laga course loi ase itya? BSc degree loi. So, BSc degree la to apni kiman years la ase? 3 years la ase etu. Okay. Diploma bi ase na aro? Oi, diploma bi ase. Diploma la tu 1.5 year. So far, bhal pra apni khan ke bi training di ase na kinika ase? Faculties khan kinika di ase training khan tu? Faculties khan bishi bhal ase, supportive ase. Aro training to say from my side, it's very good. Sob hostel facilities khan bi apni khan ke di na bohi ase na, na kinika ase? Hostel facilities khan bi sob ase. Aro like any problems khan eku nai, sob thik thak ase. Thank you. Itya moi la friend pra koi dia nisna, reception tu ekta first and the last impression laga ekta dangor tai kotha koi dise. Aro students khan bi yate ase, sister ke bi ene experience na apni khan kinika etia yate institute te ahi na ki ki kinika learn kuri ase? Like, etia adu bishi learn kurishe, like, adu moi tu hosa tu etu tu institute te tu adu moi la dream ase, etu hotel management te, aro etu puri puri na moi ek bar tu, like, manager ko, kuna na hotel manager ko, this is my big dream, aro moi iman khushi ase etu hotel te aina, like, I'm so blessed to have her. Thik ase, thank you. Khushi ase, tai bi ekta sapna pai na yate training, yate ekta course loi na ja ase. Itu etia first tu reception, front desk ase. Mohan etia alag department te bi jai na apni khan ke first hand information tu dikhai dibo. Thank you so much. Thank you guys. Aro moi ke follow kuribi, enia hoina mohan etia alag department te jabo. Multi cuisine kitchen, mane paka yate itu bitor te toh paka laga hobo. Kitchen likhi na ase, so paka laga hobo. Cameraman moi ke follow kuribi. Itu ase multi cuisine kitchen. Takan itu students khan yate, obviously kitchen ase toh paka laga apni khan dikha ase, hoile bi itu kitchen bitor te chef pra ki ki takan ke hikai, kinika courses khan bi kinika ase, itu apni khan ke first hand information students khan logot mohan interact kuribo. First of all, Miss ke moi, kinika itu apni khan etia course loa toh ki laga course loi ase? Diploma, food production. Food production na? Kiman months laga course ase etu? 1 year, half year. One and a half year? Yes. To kinika ase, yate institute te ahina training first and ine practically apni khan kuri ase, to kinika learn kuri ase? Bishi bhal learn kuri ase. Kinka carrot or cabbage khan kinka katibo pare, etu na sob. Professionally apni khan ke hikai mane? Hoi, professionally. Thik ase. Brother, kinika ase apni, ki ki basic khan ki ki hikai apni khan ke yate? Basic khan tu how to cut the fruits or vegetables, the equipments of the kitchen, you know, how to make the Italian dishes, French dishes, Indian dishes and all. Acha, mane etu sob paka laga bi apni khan ke sob hikai? Yeah. Yes. Apni khan etia dikha nisna, etu basic takan ke etia katia laga ekla nohoi na, sabji khan bi kinika alag alag style pra kinika ase, etu yate sob etu la kitchen pra takan etu hika laga ase. Aro apni khan dikha nisna, sob kitchen nisna, normal kitchen nisna ase. Saman khan sob rakhi kena, takan ke etu basic pra kinika professionally kinika sabji khan bi katibo lage, aro kinika pakabo lage, etu bi ase. To ahibi moikhan, yate chef bi ase, chef logote bi ine ekta duita kotha kuri sabo. So what are the basic trainings you have been providing to students? So over the past few weeks, what we have done is, they are starting from the very basics of, you know, chopping the different types of vegetables. You can see we can have so many equipments right here. So they are starting to know what are the uses of the equipments, how do we use the tandoor, the oven, the gas ranges, you know, all the different types of ingredients, all the vegetables. So different cuts of vegetables they are learning, how to, you know, chop the chicken. So these are the basics. Slowly they are moving on to French cuisine, Italian cuisine. So they are knowing about different types of cuisines that we have in the world, so that after 1 and a half years, they can be complete budding chefs ready for the industry, right? So this is what they are, you know, right now training. You can see they are, you know, fabricating all the different types of vegetables. They know how to use the knives, how to use different types of equipments right now. And right now they are preparing all the food for everyone. I am there just to help them. They are right now completely, you know, independent. So they will be serving all the other students from Right, absolutely. So they serve the students in case we have some guest coming here. So they serve all the guests also. They are the ones who are preparing the food right now. Thank you so much. Thank you very much. Thik ase, itia yate kitchen, multi cuisine kitchen pra yate itia takan students khan bana la tu yate pra pakai kena takan la alag students khan ke bi yate pra kati na yate pra banai na khilabole ase. Mita hobo na nai, mita ase na nai, itu tu takan laga opor te hobo. Itia institute training students khan kiman ase, yate pra takan training kuri kena yate kiman jon ase, takan yate pra serve kuri kena ja laga ase. Brother ke moi ekta ine Tai laga hoile bi kinika ase etu ekbar hudi sabo. Ekdom bishi serious nisna ase hoile bi I'm sure apni la kam etia apni join kurina thaka tu enjoy kuri ase na nai? Oi, etia toh eman bhal para jai ase etia tak toh. We have learned different cuts of vegetables and different cuts of chickens, meat. So we are from food production diploma. Enika ase. Toh etia tak toh ene bhal hi jai ase sob. Apni la face sai hisab te toh ghor te bishi napakai na, yate ahina hiki ase na? Oi, oi, yate ahina bishi, we have learned each day so many things, so many new things like Italian, French, enika hiki ase sob etia tak toh. Thank you. Khotom hua piche te invite kuri de moi ke bi. Italian aro French la khabo moi. Anyway, etia etu multi cuisine kitchen ase aro dusra alag department te bi jaina apni khan ke dikhai dibo. Students khan basic etia ekta importance tu students khan yate institute te ahina enjoy, tai khan laga nijor kam enjoy kuri ase na nai, aro yate diploma degree kuri kena placement laga bi kinika tai khan pabole ase, etu tu piche te faculty members khan ke moikhan hudibo. Hoile bi etia basic information tu etu basic training restaurant ase, to tat yate gusi kena ki students khan bi ase na nai, moikhan, sorry, manu ase, hoile bi ene just walking kuri dibo. Tai khan etia class loina ase, hoile bi, sorry, moi apni khan ke disturb kuri dise. Anyway, we just want to interact na, students khan ke kinika tai khan practically practice kuri ase, etu ene hudi sabo students khan ke hoile bi. Acha, miss ke hudi sabo, etia tai busy ase hoile bi. Etia apni khan la yate ki laga training, kinika ki di ase apni khan yate? Moikhan la training khan toh table setup and then glasses and then crockeries, etu khan na, tai khan la equipments la nam khan we're getting to know for now. Yeah, we're just starting with the basics. Yes. To yate apni khan etu serve kura time te kinika lagabo lage, spoon khan nohoile bi kinika kuribo lage, etu basic etia apni khan hiki ase mane? Yes, yes. I'll be doing now. Inia khan plates, spoons khan first ahi thakibo, and then the plates will come second, the quarter plates, and then the glasses. Inia khan na step by step etu khan buji ase. Yes. Thik ase. Yate brother ke bi ene tai ekdum guest nisna bohi ase. To anyway, kinika apni laga course tu kiman months jai ase etia apni yate join kurina? 1 month bi hua nai. Starting month ase etu. To kinika overall etia training kurina aha la experience tu kinika jai ase? Experience to etia karne to bhal ase. We learn so many things, basic things na for now, like in cooking, serving and all. To apni khan dikha nisna cameraman moi ke focus iman na kuri kena students khan ke na kinika tai khan practically etu kuri ase. View, dusra public khan nimite bi students khan kinika etu practice kuri ase, etu apni khan ke first hand information etu institute te students khan kinika kuri ase, etu apni khan ke dikhai dibo nimite moikhan ete ahina ase. Real field te taikhan jaise koile kinika kuribo, etu sob dikhai na ase. Aro I'm sure tai instructor madam bi ase, to tai para sob handle kuri kena etia apni khan ke dikhai di ase. Etu ase, aro alag department te bi moikhan jaina etu laga institute bitor te ki ki department, ki ki diploma course ase, etu apni khan ke dikhai dibo. To ahibi alag courses khan laga bi apni khan ke details dikhai dibo. To etia moikhan yate computer lab te ahina ase. Etu institute te bi alag alag courses, diploma courses thakile bi ekta basic information, ajikali technology world hua nisna, students khan yate kiman jon ase, yate ahi kena etu basic khan tu, computer basic knowledge etu khan tu taikhan etu hikai dina ja laga ase. Aro yate moi logote instructor bi ase, taikhan laga sir bi ase. To ene apni khan etu kinika hisab te students khan ke kinika hisab te apni khan hikai ase? Etu tu moikhan every Wednesday class thake in the afternoon. So every student we first give practical de. Etu piche te basic computer kinika use kuribo lage na, etu khan shikai de. And moreover, taikhan hotel industry te kitia kam pabo, outcome tu moikhan jani ase, taikhan ki face kuribole ase. So basic Microsoft Excel, PowerPoint presentation and email, Gmail khan kinka use kuribole na, etu khan hekai diye. Mane course alag alag hoile bi part of curriculum ase, mane etu computer hika tu taikhan yate learn kura tu. Hoi, hoi, hoi. Ekta course hi ase, basic hi ase etu khan tu. Hoi. To etu ase part of curriculum te ase koise, eneka basic computer kineka chulabo lage, Microsoft Word, Excel hobi, PowerPoint presentation hobi, email, Gmail khan hoile bi etu alag alag jaga te taikhan etu placement pai na jaile bi basic computer knowledge tu thakibo nimite taikhan every Wednesday etu State Institute of Hotel Management laga institute te bi taikhan etu course di kena eta students khan, eta apni khan dikha nisna students khan hiki na jai ase. To ite etu tu computer lab ase, etu piche te alag department, etu piche te alag jaga te jai na apni khan ke bitor te ki ase etu sob apni khan ke dikhai dibo, ahibi. To itya moikhan yate guest room te ahina ase. Guest room te koishe koile to itya etu institute bitor te etu guest room tu hotel nisna ase. Students khan hotel khan te kam kurishe koile kinika room sapa kuribo lage, kinika etu bedsheet khan hoile bi kinika rakhibo lage, etu laga training dia laga ase koishe. To moikhan ahibi, taikhan etu students khan ke kinika hikai ase, apni khan ke dikhai dibo. Cameraman, etu ase, hotels khan te kam kurishe koile guest house nohoile bi hotel rooms khan kinika sapa kuribo lage, bedsheet khan kinika fold kuribo lage, aro etu laga he taikhan etu hikai kena yate pra guest house pra taikhan etu first practical tu yate pra etu taikhan ke hikai dia la ase. Hospitality laga, hospitality industry te job opportunity bishi ase, kintu moikhan explore nakura nimite moikhan etu job opportunity bi najana laga bi bishi ase. Itya etu housekeeping hoile bi, etu khan ke bi housekeeping bi koi, nohoile bi etu taikhan ke, taikhan laga terms tu alag alag ase, hoile bi etu guest room, hotels khan te kinika sapa rakhibo lage, guest khan ke kinika present kuribo lage, etu laga he basic etu dikha laga ase. To etu guest room ase, eneka hoina students khan ke practically, theory nohoina practically he taikhan bishi kure koise. To eneka hoina taikhan instructor khan pra saina eneka eneka kurile bhal hobo laga, eneka he taikhan etu training dia laga etu guest room ase. Alop age te moikhan itya state IHM laga bhitor te ki ki students khan ki ki training kuri ase, kinika course loi ase, apni khan ke full details tu koi dise. Kintu itya moikhan logote senior lecturer aro principal bi ase, tai in charge ase itu State Institute of kiba laga management laga. To tai logote bi moikhan itu yate institute te ki laga courses khan bi loi ase, itu moikhan principal logo pra moikhan jani sabo. So first of all, thank you for joining Hornbill TV. We would like to know what are the various courses you have been providing and what are the various opportunities students can avail from this institute. Sir, a few years back, the state of Nagaland, whoever wanted to do hospitality courses, they had to either travel to Guwahati, Shillong, Kolkata. So by the government of Nagaland and the tourism department, this is the IHM which you see here, is for the people of Nagaland. So we have our own IHM right now. So 2022, we started our journey, and we started with the Government of India course, that is the Hunar Se Rozgar Tak, which means that this course is where you learn the skills and which is taught here, and through these skills you get your own employment. We have done about three HSRT consisting of about 200 students, and this year we have started with the degree and the diploma courses. Now, these two courses are affiliated to the National Council of Hotel Management, Noida, Uttar Pradesh, which has those 18 central IHMs and 31 state IHMs. And our focus is the diploma. We are giving you the diploma for food production as well as food and beverage service. Now, why diploma? Diploma is a 1.5 years course. So anyone who is class 12 pass or a graduate, this is an opportunity where you get to learn the best of the knowledge and skills from this institute, and you go and get a job in India as well as globally acclaimed. So all those graduates who have not got a job, 1.5 years you invest here, or class 12 who has passed, who doesn't want to do the degree, they can come here. So these are the opportunities which you get here. So diploma is what we are looking at, where the National Council diploma is given to them. Regarding placements, you get in the best five-star hotels in India. Our people are there in Guwahati, they are in Kolkata, Delhi, Bangalore, and now people are looking for going outside. So if you have a passport, better make that passport and come to us. Your job is secured. Thank you. Campus tu bishi dangor ase. To itya notun bi ase, manu bi bishi najana manu bi ase. To itu institute laga bhitor te ki ki facilities ase? See, institute ami khan la bhitor te facilities koise koile to boys hostel alag hostel ase, girls karne bi hostel alag ase, aru tahan la recreation area. Recreation area to apni age te koa nishina, campus tu bishi dangor ase, 11 acres te spread kurina ase. To ami khan utate saishe koile volleyball court piche te apni khan bi jaram te bi sabo paribo. Plus evening itu bahar te bi manu bacha khan cricket khelibo para. So we encourage not only academics but also extracurricular activities na, sports hobi, everything. And tahan yate ahi kene ki different learn kuribo koile to, see, tahan ke khali kitab puria la nohoi, projects bishi diya ami khan na. So what they do is they learn through projects. So itu facility, we stand out from others. The difference is that. Enika ase. Mane itu yate aise koile theory ekla nohoi na, practically bishi kure mane. Hoi, practical bishi kure. Kile koile hotel industry jaise koile theory bi bishi important ase. Nohole practically kina kure itu important, more important thake. To itu karne we emphasize more on practicals as well. Acha. Itya apni khan courses, itya diploma courses khan bi age te principal bi koise. To itya kotha to job opportunity koise koile moikhan Nagaland te to bishi komti ase. To yate ahi kena tahan itu training kuri kena diploma courses loi kena job opportunities kiman dangor ase yate para training kuri kena jabo koile? Sabi, itya overall hospitality industry saishe koile, khali Nagaland, Dimapur ekla nohoi, nohole bi India ekla nohoi, abroad bi opportunities bishi ase. Khali itu manu ke napa la bi bishi ase, manpower shortage bi bishi ase. Aru manpower shortage mane qualified manpower. To ami khan la nijor state te bi saishe koile, ami bi hotel background para ase. To ami khan recruitment jaishe koile bi, are we getting the right people for the right places? Enika bi bishi thake. So in that, SIHM na, State Institute of Hotel Management tu ekdam dangor role ekta play kuribo. Kile hoile yate bi hotels tu everyday boom kuri ase. Just the other day you all were covering in Chumu another hotel coming up. So places like that, there are a lot of opportunities. It's just that our youngsters, na, the youth, should have a little bit of perseverance, na. Ami khan phat give up kuri diye to. Olop dukh paise koile, "Naparibo," eneka bishi thake. Nohole bi ena nakuri kene olop persevere kuribi. To trust me, hospitality, sky is the limit. Aru khali Dimapur, khali Nagaland, khali India ena nohoi. Abroad also there are a lot of opportunities. So itu karne if we get the right training, so trust me, they will get a lot of opportunities. Aru moi kobole mon tu itya ami khan laga society, if you see the state of Nagaland, there are a lot of students who have finished class 12, aru graduation bi kuri kena ase. To graduation kuri kene ki kuri ase, eku na kuri kene bishi thaki ase. I've spoken to some student leaders and all. They said there are a lot of students eneka buhi kene, like colony te bi eku nakuri na thaki ase. So this is a good opportunity. Now make use of it. Maybe today you spend a nominal amount, but tomorrow, trust me, you have a job opportunity. You will not go unemployed. So that is our assurance from the institute. To etu karne etu opportunity to grab kuribo lage. Aru bahar manu hole tu, they look for opportunities. Ami khan tu doorstep te ahi kena ase, so we need to make the most out of it. So I would encourage all the youths of Nagaland, especially 10 puria khan, 12 puria khan, aru graduate kurina thaki kena eku kuribo napari thaka khan tu, please take this opportunity. You will never regret joining State Institute of Hotel Management. Last question ekta hudibole lao. Itya apni khan etu courses, academic session bi aro this month pra start kuri ase na kinika, aro ki ki course itya offer kuri ase? Ami khan itya tu yate tu state IHM te tu ami khan tinta charta course offer kuri ase. Ekta tu hoile tu diploma ase, etu itya kitchen te aru F&B service koi ami khan. Aru degree bi di ase 3 years laga, diploma tu 1.5 year, graded principle koa nishina. Aru HSRT koina ekta program ase, Ministry of Tourism laga, etu bi kuri ase ami khan. To still there are more courses coming in. So in due course of time, we'll have many more courses open up to the public. It has indeed been a pleasure to be part of a success story of State Institute of Hotel Management, Dimapur. In July 2022, under the aegis of the Ministry of Tourism, Government of India, under a PPP mode, Trade Promotion Council of India signed up with the Department of Tourism, Nagaland, for us to run the State Institute of Hotel Management through our trust, Saksham Education Foundation. Our vision is to bring the institute to international and national recognition with top class faculty and hostel facility. Our mission is to primarily educate the students from Nagaland and the northeastern states and find them placements both within the country and abroad in the streams of hospitality. We have successfully started three programs. One is called Hunar Se Rozgar Tak program. The second is BSc and the third one is diploma. It is very encouraging to note that we have already turned out 200 students from Hunar Se Rozgar Tak program, in which more than 80% have found placements within the country. We look forward to making our BSc and diploma courses a success as well. I would like to take this opportunity to thank His Excellency Honorable Jacob Zhimomi, Minister for PHED, for sponsoring 20 students for the diploma courses this year in 2023-24. State Institute of Hotel Management, aji Hornbill TV khan ahi kena yate institute te hoile bi ki ki courses, ki ki facilities aro itu piche te bi yate course loi kena bahar te jaise koile ki laga job placement aro ki opportunity ase, itu moikhan eta principal aro chief administrator logo pra moikhan jani paise. Notun ase, bishi manu tu najani na thakibo pare. Hoile bi aji Hornbill TV khan etu ekta job opportunity, career opportunities dibo nimite State Institute of Hotel Management aji yate nijor moikhan laga town te hi Nagaland te ani kena rakhi dise. To interested youths khan hoile bi kitab puri kena eku kam nathaki kena thaka khan hoile bi diploma course hobi, degree course hobi, yate ahi kena loise koile apni khan kut kut jaile bi etu opportunity tu pabole laga dorja tu khuli di kena ase. Bishi bhag moikhan koi job opportunities nai, hoile bi moikhan ekta official ekta courses naloise koile itya competitive world ase. Ki ki apni khan jani thakile bi ekta certificate nathakile bahar te jabo koile bi bishi digdar pai na wapas aha laga bi ase. To itu bi ekta bhal opportunity, career opportunity ase. Youths khan thaka khan itu interest thaka khan hoile bi yate registered kuri kena apni khan bi itu course loi kena piche te apni khan ki kuribole mon ase, explore kuribole mon ase hoile bi apni khan laga opor te hobo. Dorja tu khuli kena ase, window te ekla nasabi, ahi kena try kuribi, aro apni khan interest ase koile yate sob apni khan ke details, institute la details, contact number bi apni khan screen te dikhai di ase. Apni khan etu itya tahan notun academic session bi shuru hobole ase, opportunity tu loi lobi. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.